ko e ʻaho eni ʻe fakahoko ai e tō folofola hufi ʻo e toʻu Fale Alea ko eni ʻo e 2022. ʻAho Tūsite ko e ʻaho 11 ʻo Sānuali ʻo e 2022. ʻI he lolotonga ni ia, kuo ʻosi fai pē ʻi he pongipongi ni ʻa hono tesi ʻo e ngaahi meʻangāue. ʻA hono tesi ko ia ʻo e ngaahi fetuʻutaki, pea ne tūkungamālie ia, pea ko e ʻamanaki eni ke tau kau fakataha ai ʻi he tō folofola hufi mei he palasi ko Heilala Tangitangi mei Fungafonua, mei ʻEua. ʻA e kāinga Fungafonua, koeʻuhi ko e tou haʻelea ʻa ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono ʻa e Fungafonua, koeʻuhi ko e mokoi hono finangalo ʻi he ngaahi maʻimoa ʻi he Fungafonua. ʻOku mokoi ki ai hono finangalo, pea ʻoku fakahā ʻe maʻu pē ki he Fungafonua ʻi he tuʻunga ko ia. Pea ʻoku lolotonga ʻafio ia ʻi he Fungafonua, pea makatuʻunga ai ʻa hono fakahoko ai pē ʻo e tō folofola ʻo e hufi ʻa e toʻu Fale Alea mei he Fungafonua mei ʻEua. Pea ʻoku tau lalaka fakataha pē mo e tekinolosia, he kuo ʻosi Tonga ni e tekinolosia kotoa pē ʻoku malava ke ne fakafehokotaki ha tapa pē ʻo māmani pea mo Tonga ni. ʻEiki Sea, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻetau aʻusia ʻa e taʻu foʻou. ʻOku ou fakamālō atu kiate koe, ko e Palēmia foʻou, pea pehē ki he kau fakafofonga kotoa ʻo e fale ni. ʻI he lava lelei ʻa e fili Fale Alea, pea mo e fokotuʻu ʻo e puleʻanga foʻou, ʻo aʻu mai ki he hufi ko eni ʻo e Fale Alea ʻo e taʻu ni. ʻOku mahino pē ʻa e ngaahi pole ki he kahaʻu. Ko ia, ʻoku totonu ke fokotuʻutuʻu lelei ʻetau ngaahi taumuʻa ki he langa ʻo e fonua. Koeʻuhi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau koloa feʻunga ke fakalato kotoa ʻa e ngaahi fiemaʻu. ʻI he fiemaʻu ke tau laka atu ki muʻa, kuo pau ke tau vakai leva ki he tūkunga fakapaʻanga lolotonga ʻo e fonua. ʻE ʻikai ke malava ʻe heʻetau māketi fakalotofonua ke feʻao ʻa e fetōʻaki, ʻa e fefakatauʻaki mo muli. Ko e lōlō foki mo e meʻatokoni ʻetau ongo koloa hū mai lahi taha. ʻE malava ʻe he maʻuʻanga ivi mei natula ke holoki ha konga siʻi pē ʻo e ngaahi fakamole ki he lolo. Ka ʻoku fiemaʻu ke tokonia ʻe he puleʻanga ʻa e fakatupu fakalotofonua ʻo e meʻatokoni, pea ke maluʻi fakalao ʻa e ngaahi ngāueʻanga kei langalanga hake, hangē ko e ngoue mo e toutai. Ko ia ai, kuo pau ke fakamuʻomuʻa ʻa e ngaahi langa fonua ʻoku tataki mei he vaʻa ʻo e sekitoa fakatāutaha. ʻO hangē ko ia, ʻoku hā ʻetau palani fakalakalaka, pea poupou ki ai ʻa e ngaahi fonua ʻoku nau tokonia ʻa e langa fakalakalaka. ʻOku kei tuʻukimuʻa pē ʻa e fiemaʻu ke moʻui lelei, pea ke ako ʻa e kakai ʻo e fonua. Koeʻuhi, ke lava ke tau ngaʻunu ki muʻa ʻo fakatatau ki heʻetau ngaahi taumuʻa langa fakalakalaka. ʻOku kei hoko pē ʻa e mahaki fakaʻauha COVID-19, ko e pole lahi lolotonga ia ki he kakai kotoa ʻo e fonua. ʻO hangē pē ko e pole lahi ʻo e faitoʻo konatapu ki he fonua ni, kae tautefito pē ki he toʻutupu. Ko ia, kuo mahino ʻa e ngaahi pole ki he toʻu Fale Alea ko eni. Ko e hā e ngāue ʻa e puleʻanga ke tali ʻaki ʻa e ngaahi pole ko eni? ʻOku totonu ke aleaʻi ia mo faʻufaʻu ke maau ʻa e ngaahi founga ki hono fakahoko ʻi he fale. ʻOku ou talamonū atu ke tataki kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻi he fakahoko e ngāue ki he lelei ʻa Tonga mo hono kakai.